Aha, nibigyenda bituukwe. Ni Serebu wa Mbara Beazini ZJ nakutangira kandi egi ni Nkore Media TV nokora eky'amaani iwe orikuba notureeba nitukuheereza tukuruga omu rurembo rwa Mbarara kandi Nkore Media TV offices zaitu nizishangwa aho aha Haji Lukwago Plaza room number 79 wahikaho services zoona ziriho na munonga imwe abeshongozi ninga shi content creators tubainiire ekintu kisya kandi ekikubayamba you can come and copyright your music reka kukora music okashanga ngu nokora ogwokugipakira aha flash otegyereize bakuteerere embaga ija music yaawe tugiguze aha platforms ezenjawulo ninga shi tugi uploadingireyo Honarebo DM Swaga naba nakikukoreraho erizooba tinkwenda kushiisha obwire nabakiira amaani gabaire gari makye kwonka Finally am back kandi nyine omukuru MVP mbe ninshashamu omu bantu abatagyerezeho nangu n'okundeeba niwe arimu kandi ari munywani wangye ari omuntu wangye ombereireho MVP. Ekizibu wagamba MVP haine ekindi eki oshemereire kwongyeraho. Nyongyereho ki? Obingi obu bakwikiririzamu. Abingi kwonka tokeesibaho ako. No, hariho owakampire nibamweta Mzedek niwe akampire ngu akaba ari okwe natambura Yaagira ati, Eeh nituba nituhurira MVP naakugamba ati ogwo omushaija nitumwikiririzamu. So ya concludinga ati ngu ki MVP ou baingi bakwikirizamu. Kandi waaba nodoubtinga relevance yangye oije obuuze Bristo, DJ Bristo nkaba ndi Rukungiri, of course we akaba nayefuramu kabaka wa Rukungiri coz n'enzaarwa y'okwo. Aha, so ku twaba turi omu Rukungiri omu town twasharamu kutambura nka ngyenzire self drive, emotoka naagipakinga ahi naabiire naagira nti katubanze twarabarabamu Mbwenu haine ebi twabaire turinzire ngu bibanze byahwa, hakaba hariho okwemeka kwa Bishop Rukungiri. So haine ahu twabaire turi scheduled for an interview baagira ngu reka ebibanze byahwa then tubone kuba hostinga. So in that process naagira ngu ki? Ka atambure atamburemu. Buristo akatiina. Aba boda boda abari omu minyeeto abarikukozesa social media, ruga ahari aba boda boda abandi batabakumanya ngu nibakozesa social media, abakwenda content yoona ekwatsire aha music ya Western Uganda bakaba nibenda Akamanya MVP kyekyo kyekyo. Brista akagira ati Brista akagaruka yateeba ekiina. Yakakasa oije omubuuze privately naija kukushoboorora. Ninza kumuhikaho kandi Brista. Twagaruka aha nshonga yaawe ey'okugira ngu okashaasha, first of all toramanyise twe, ekyakandi iwe na Reuben timwine ntaaniso. Nooshwa nooshwa okukira kwanyu nikuba influenced by individuals not medication. Ekinkukiza okumanyisa ki? Ekinkumanyisa hati waaba noogira ngu nkabura kukureeba orwaire meaning kuri naija okaba nookira but doctor akaba arikukuprescribingira. Mbe nindeeba Reuben akutaka buri kintu kyona okimubuuza aha rufu rwa nyina ati rwegi rwegi akaija. Hati rwegi akaba ari important kukiza orufu rwa nyina? Wakireeba? So no Twaba turi omu bizinesi egi nyowe ninyesipekitinga hagira ekyaba ahari MVP. Iwe Reuben, iwe na Reuben circumstances nizo zirabaretere mwakura mukagira mature mindset. Iwe nangwa nimbaasa kugira ngu okiineyo time but hati no okiineyo time okiineyo n'emyaka omu maisho but almost Reuben ni nka senior citizen hati. Emyaka ei yahika ni nka senior citizen. Waaba noshanga na nakiba taken by just an individual kugira ngu yaija aha rufu rwa nyina abone kukisereburetingira. Obwe Reuben akutandika kweshongora nyina Rwegi akaba nayonka. Reuben n'owaira. Reuben akaba nayeshongora akaba nayeshongora Vinka ari queen dancer weye. Vinka akaba queen dancer wa Reuben? Aka ni kasya kandi. Tokukimanya? Vinka ni queen dancer waki? Queen dancer wa Reuben. Nanka Reuben yaija akora ekyeshongoro na Ngoni. Joseph Ngoni aba ndi kudiki bakumureeba nka star. Wakireeba? But waaba noshanga na positioninga kugira ngu ngu akaza aha rufu rwa nyina buri shaaha nikyo mbaire nindeeba na message eyasiimire abantu abagiire aha church naha kuziika nyowe ntagingiremu. Twena ashemereire kuba natufuura general ati mwebare kunziikiraho. But omu paragraph y'okubanza ebembizire nagira nti ogwo omushaija ateriire but but I believe ezi circumstances ezimubaireho naza ku manning up, naza kukura aze omu kintu areke kuba taken over by individualism. Wagamba eky'okugira ngu namu appreciatinga hariho instance eherize kubaho tubaire turi aha mbaga okwo owa Kachina ndebire engineer Jovan Akaija Roy ari ku performinga yatayo video nawe yakwata esimu kukwata selfie tinkumanya mbwenu haine oku ntarakikyengire ekintu ekyo Jovan Aha rurengo oru ariho right now, nawe n'okwija aha stage kumigana na ba fans abandi kureeba ngu yaafuna selfie ya video ya Roy G. Hatiiya hariho noreeba music egi teine qualification so and am shocked kushanga a whole graduate wa engineering omuntu owaresire efuma kugira ngu noruga omu kyaro kwonka ekyaro tikikurugamu akahikire. Ahabw'okuba tokubaasa kuba ori graduate wa engineering nokora na corporate company but nokikora ebintu by'ekisiru nk'ebyo. Manya mutakiizire aha mbaga ya Kashai nanyowe nkaba nagiireho. Obumwe akaba nayenda kwereka omukazi we ngu namanya Rwegi. Ningira ku akuba aine omukazi we akumubuzaabuza agira ati ati ba Rwegi abo nitusiiba nabo bya nk'ebyo. Hati tokureba ngu nakuza ngu nkwate n'akaserefi nawe. So ogwe engineer Jovan Rwegi ata nyowe by the time nkagyenda Rwegi atakiizire. So ekyabaireho then Jovan ahi yaatahiremu Peterson akaba na performinga. Wagireeba? Ekyantangiize n'eki abareeba Ankole media baine kumanya, Jovan aine ekyaro kingi. Jovan noomanya akasheba Peterson ku twabaire turi aha time y'okurya akaba naashengyeza Peterson ngu amugaruze esente ezi yaamusheba. Esente ezi Jovan yaashebire Peterson? Peterson akwenda ngu akakase ngu naasheba, akaziiha omu wallet yaasheba Peterson. Ku twabaire turi aha dining turi aha kwakira emere, ndeeba omushaija naayomba na Peterson kuriya ati sebo akasente aku naakuheereza aha stage abantu bakundeeba kangaruze. So Jovan, ebintu ebyo Jovan ainemu ekyaro kingi. Nambwenu ninsiima n'abantu ababaasize kumuhisa aha level egyo n'abamurabize nawe bamuyamba bakamwiyambara bakamutwara Kampala kumarira Kyambogo because ekyaro kimuremeiremu. I don't expect him a whole graduate wa engineering okukora na corporate company wakireeba okashanga nokiza omu bintu by'ekisiru ngu notiza selfie na first of all n'oku obstructinga performance y'omweshongozi. Kandi niiwe ori omweshongozi ekyo oine kuba nookimanya. Obu video naaba naronda ekindi eki araabukorereho. Anyway. But n'omukyara we ateekwa kuba yahikire akamugambira ati ebi tinkukora. Anyway, webare orikutuura ahari Nkore Media TV kandi ogu ni MVP Daniel ou abaingi bakwikirizamu kandi nituba twija kugira ngu tugire enshonga ezi twahanuuraho emwe ahari emwe tutereeze music yaitu kandi niwe ni blogger n'ebintu bingi nimumuforowinga kandi hati mwamwikirizamu mutakumumanya. Twahika nitutandikiraho tiwaramutsya abantu baawe abakwikirizamu na n'okugira ngu batabaaruse wiikendi kandi turimu nituza omu Easter. Tiwabaramutsya Wahika notandika. Abareeba Nkore, mwebare kusupportinga egi platform. Turimu Ijuka nituza omu 50,000 haza. That's good. Mpora mpora nubwo ekikuru hano rero ekintu kyona eky'okukora kirimu growth. Izooba aha page yangye aha Facebook mbaire nyine shilingi 800, mbaire nyine abantu 800. So later nfuna omugaiga ati ninkukuratira munonga ati nkufunire sente ogiboostinge ehike aha 40,000. Nagira nti nyowe ekintu eky'okugura ba followers tinkirimu because currently I can afford. Na nenda ngu nkyere nyine 100,000 aha page yangye, I can buy followers. But tinkwenda ngu mbe nyine followers 10,000 nyine nyine likes ibiri ebyaba Mugi Tunes na ba Derry Derrick. Wakireeba? Oine followers 30,000, 10,000, 8,000, okipostinga ekintu ogira like emwe na likes ibiri. Ah, no. Obwe ngira followers obwe ngira followers 5,000, nfuna engagement yangye y'abantu 30 waki kurugira omu region ei ndimu. So niinye advisinga abantu boona, woine platform yoona ey'okukoresa ku disseminating information, reka kubuyinga your way to success. Follow the right procedures, ori okusponsoringa post gisponsoringe, but reka kuza omu kintu ky'okubuyinga likes, ky'okubuyinga followers ahabw'okuba nikikudistractinga. Yes, no nyowe ninkira kuba niinyenda abantu abakuba nibenda ngu biije bakwenda kugira ebi bamarketinga omu Western Uganda, oreeba omuntu yaagira ati nsindikira enamba za ba followers bangye baawe abokuba oine. So nyowe sometimes abantu nimbagira ngu otakumanya page yangye otampereza omurimo. Wakireeba? Reka kunteeka omu kagyegyena. Already bagamba MVP nakiteera omu Western Uganda. Iwe waaba nondoubtinga, leave me. Okoresa ki ahabw'okureba ngu oine ki? Okoresa abokumanya. So nikyo nkubagambisa niimwe Nkore Media nimwe musettinga standard. Omuntu waaraba yaakubeta akaza kuba doubtinga mugire ngu aa. Reka tubireke. Wakireeba? Wakireeba? Niiwe osetinga eki? Wakireeba? So ekintu kiri bati, mukore n'amaani, mukore media, coz James Swaga tukatandika kuruga kare, kandi bingi ebi akukora akabinyikiriza ahabw'okuba ebintu ebi niinye naabibandizemu but imwe mwaba consistent. Nyowe na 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 course na layinga back but at least nka layinga foundation, ekintu kyanyu mwabaasa kukikora ki? Kukigumizamu omu maisho. Omuri ekyo omuri ekyo nk'oku waagamba nko niiwe waabibandizemu nainga niiwe waabitandikire. Twineho aba naitwe ahu twijire tukatandika nyowe na DM Swaga ahu twakonekitingire tukakwatagana tukatandika, twineho abandi bantu abatwegaitsireho omu journey yaitu omu kintu eki. Kansara Amoni na na DJ Nelson. I think they joined kutandika kumanywa munonga last year. Of course Nelson we ekintu kye akaba nakiteera munonga Kampala, ningira ahu yaabaire naakora ku baarelocatingire kwija omu Western Uganda nawe yaagira ngu kaije kunuuya akiteeremu. Nelson tinyine nshonga nawe though sometimes na divertinga kuruga aha muramwa but I believe gradually naija kumanya naija kwezuura. For kansara for kansara Amon we ari excited we reka tukitware ngu ari excited ekintu kimurengire kiizire omu full swing eki yabaire ata preparinge nomanya ebintu ebi mukukora ebi nikyenda obe prepared kwonka kyakushanga otari prepared noba overwhelmed otekyereza ngu ori ow'akabi. Hati enyima kansara wakureeba ogwo kansara Amos oba ni kansara Amos oba ni kansara Amon I believe taine status viewers bakuhika na 50 nari 60. Ni chari waawe abaine? Aho tinkumanya ahakuba nintakwatsire esimu ye. Hati okore research yaana katukore between 50 and 100 oreebe yaaba aine status viewers then oze aha page yeye I don't know nimbaasa nabaasa kuba aine followers but I believe aine na potential yokugura ba followers kwenda ngu aha tiktok nikiteera tinkimanya nyowe aha tiktok nyine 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 nanka nyine 1000 tinkimanya kansara wamu abaku but nyowe tinkugikozesa munonga ahabw'okuba tinkabaire so familiar nayo so kansara Amos nayenda kuba relevant so fast nkagira nti ekintu eki nyowe nkitwiremu for over 8 years so iwe tokakikora short cut wamara emyaka ebiri ngu ngu ohike aha level ya MVP. Buri omwe aine omugisha gwe. Nabaasa kuba kwija ahike nateera. You rush you crash. So oine kugira limit kandi wafuna abantu bakucautioninga be sensitive at least kikwigure amaisho. Reka kukora character assassination, reka ku defaminga abantu, omu igara akayamutwara. Akamuri kubi nkara nashaba okusaasibwa. So ekinkumushaba waguma kukora ekintu kyeye it's okay. Nyowe interview ze nkazanga, tokukwata interview okanteeka omu interview na Robros, okakwata interview okanteeka na hati nyowe ndiscussinga ki na Robros? Robros n'omweshongozi wakireeba? Kashi iwe tori supplier wa music. Hati ni discussing ki? Hati barya naza pano n'okuguza ebinyeebwa? Kwonka nabaasa kuzaho n'omwombeki. Kugaanira ki? Omwimukye kugira ngu ki? Namuguraho materials wakireeba? Nyowe aha level yangye tindikudiscussinga na ba Robros wakireeba? Robros aronde nka ba ogwo tuconnectinge ebyo nk'ebyo. Ogwo owatrainingira aha TikTok ogwo nakurabye simanyi biki biki aho niho class ya ba Robros aho hamwe na ba Dogstay. Nitumarira enshonga ya kansara na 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 So nkareeba ngu yes Robros aine right kugira abantu abu yadiscussinga nabo but nkareeba ngu yayenda creatinga bridge etakabaire kuhika aha level yaki yaba Robros. So buri omu level ya Robros tibakire kudiscuss. Hamwe apano hariho abantu abatakureeta apano emwe kudiscussinga certain issues za industry. Of course tokareeta nyowe kudiscussinga na Robros ari desperate for success. Ati aho omu Western Uganda nitwenda MVP otubeere ow'amazima. Ni muntu ki ow'okusitama nawe apano kudiscussinga ow'okugira oti ogu at least nitwingayingana? First of all hati ekinkumanya wandeetera nka wandeetera nka ba Tariq Tariq ogwo owa hit tubaasa kudiscussinga. Wandetera nka manager wa Omega, nitubaasa kudiscussinga. Wandetera nka Bruno Alpha, nitubaasa kudiscussinga. Nikirugiirira aha myaka ei oine omu service. Na n'ebintu ebi okukora. Tarimu abarimu mbwenu. Nza aha panel emwe na Shukurani. Shukurani ni MC yamara obwire. Anyway, okwe katuruga eri kuturara Nkore Media twine enshonga nyingi ezi tukwenda tukwateho kandi tuba nitwenda twafuna MVP kugira ngu tubitereeze bingi ebikuba bikishobire. Omuri ekyo twine twine night yitu ya Made in Mbarara kandi erikwebemberwa DJ amazire obwire aho omu kintu nakimanya atwire nakitiira Alberto. Erimu Shukurani ou orimu nogamba ngu tokubaasa kudiscussinga nawe. Erimu Kansara Amoni ow'okugira ngu ari excited. Nanye kenyini ngirimu tinkwenda nyete hare. Made in Mbarara iwe nk'iwe omucencuzi w'enshonga nogireeba eri omu state ki kandi kurugiirira oku yaijire na na n'omuramwa ogwabaire gwijire noreeba nigwo kiriho ninga iwe nokigambaho ki ekya Made in Mbarara? Made in Mbarara nka concept teine nshonga kwonka DJ Alberto akabateeka akatambaara aha maisho. Wakireeba? Ekyo tinakucenga. Concept eri okay. Concept eri okay. Kwonka the initiator DJ Alberto. Akabateeka akatambaara aha maisho. Manya ninza kukushoboorora. Iwe, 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 katugire iwe na kansara na Shukurani nimufunira nkahi? Nimutahiza nkahi? I'm just saying imwe nimutahiza nkahi? Nari imwe muri aha one blood? Turi aha one blood so far. Hati egyo hati hati we tibakumushashura? We tibakumushashura? Of course, of Aha, course. we nibamushashura. Eki ndikumanyisa kiri bati. Now, katugye ngu for the start of the night, mukenda ngu mwombeke ekintu. After 2 months you review. Nimureviewinga mureebe otaribato kwonka ku noomanya katukukoriire ameezi 2 kakaba nkaba one blood kandi tureeba night eriyo neepikinga at least mutuheereze bwa privileges. Wakireeba nari nka Nkore Media tumanye ngu buri kwijaho nyine bucket yangye nanye nyineho akatogo kangye nindya. Kansara Amoni aineho soda zeye ishatu. Wakireeba but nimushanga mutaziine imwe muri aha bwa one blood kugira ngu nimwenda akavimbo ama so Ati kavimbo nitwenda omuramwa gukaba guri guti from the beginning kore waaba otakirimu kambanze nkikuclarifyingire. Ekintu kiri kiti twombeke night tucreatinge platform tugyongyere aha platforms ezimwineho ezaabaire ziriho. Aho oine radio station nesupplyinga ki kwonka twongyere aha platform y'okubaasa kusupplyinga music omuri Mbarara y'abaana. But night yakwata it means we shall gain financially. As per now for the start katufune ka data k'enkumi 3 kagume ka uploading ki. Nakubuuza we naafuna data we nk'omuntu we naafuna data. Kandi aho tukumanya kuba That's what I'm telling we you. get information from him. That's what I'm telling you. Akasiba no, let me tell you egyo emyaka ei twayisa ebya one blood tukabikoraho bona abu twasupply abu twaba nitusupportinga tukaba nitumanya gradually they will remember us, but usually with human beings wake at the certain point ekintu kikakwata ati bakubinga onu bataho embeera y'okufrustratinga ukore ki oyebinge. But I'm not saying ngu murugeyo. What I'm saying, mwine kushutama mukareviewinga mukagambira nti Alberto nani management ya Sante Bar tukozire obwire buri na bati na bati ati si yes nitumanya ngu night tekukora tekakozire, but twantishanire mutuheereze za privileges ezi na nezi na nezi na nezi na nezi kurugiira mwana murangu nekora. Wakireeba? But kitari ekyo ekintu eki mwine kureeba ku mugikozere after 2 months ebaasize ku attractinga abaha. After 2 months, right now as I speak, our board twineho Aquafina Davidson, hariho abeshongozi abi attractinze. Abine abari relevant rugaba kugira rugaba kugira ngu waze omu baspark okuya omweshongozi wamureta ngu aze kureeba sante ba Ebya baspark. Nyine abeshongozi abari relevant abo kugira ngu nananka yaba ariyo nananka yaba ariyo mwesire ba abaase kwiza. Ekyokubanza n'omuntu otakiijire omweshongozi I think omutima gwe nahurira nayenda azeho. Waaha No, ekibuzo nkigira. Waaha Ni answer nyo nyina answer. Nyina- Nyina mentioningire. Gira oti- Ngira Eh. ngu abasize kwiza ogu na n'ogu na n'ogu. Nijo nyina answer. Nituza kutandikira aha Ruben ou waanogamba yapafomingira atwire omu bandi naamanywa. Ah, ah. Twineho Valley Music yapa Last Manda akariho. N'abandi boona nibapromisinga kwija. No, meaning, meaning, meaning. Hati mwine kuza drawing board mukareviewing. Mwine kureviewing. I believe a night yoona irrelevant omu second month yaayo eshebe kuba eine possibility y'okushanga neebaasa kureeta ba top acts bakaija n'obu yaaba bataperformingire akaija akashutama akanywa. Wakireeba? Ebi nkureeba Alberto naapositinga show, show, shows z'abandi Kampala batakubaasa kwija aha show yeeye. Egyo nonsense. Wakireeba? No, n'okwetsibaho. So, nyowe nikyo naagyenda n'okubizamu. Wakireeba? Aa, tinkubizamu ebyanyu obwe nza ahandi. Egyo night yanyu nyine kugireviewinga. Kandi mwaba muri omweshongozi takwijaho, you drop them off the playlist, musupportinge abakwija bakabagira. Kandi nitubasapotinga abakwija ba Israel. Nitubasapotinga. Nakugira nti abo mubasupportinge, abo tinyine nshonga nabo mubasupportinge, but those abari top, abamukugira ngu bari top, in a situation yaaba atakubaasa kupostinga, kupromotinga show yanyu, wakireeba, mumudropinge aha playlist zanyu. Albert akatugambiraho munywani wawe Roija akamuteerera oba munywani wawe oba ni mutabani wawe akamuteerera yamugira ngu naaza kuhikaho omu Made in Mbarara ahakuba ngu nibamugambira ebikukorerwayo nabisiima. Reero omu meezi abiri akiriyo naatambura kuruga Nkokonzere kuhika aho, ariyo naatambura kuruga Nkokonzere kuhika aho. So eri kiri aharimu, it's your concept but me I cannot endorse it because harimu akahugye kingi. What could be your advice towards our That's what, that's why I'm advising you. Waaba nookora ekintu, every often review. Twakora night yahise emyezi ebiri. Let's sit down and see. Obu tugikozire, who have we attracted? Davidson naabaasa kwija because naakukunda iwe nk'omuntu akuhagire. Asupporting a night because nayenda visibility ya product yeye. But abeshongozi abaine influence y'okubaasa kukoresa platform zaabo kupromotinga night obaasize kureeta oha? Akaija aha mwanya ogu akakora ki? Yaatabaasize kwija, mugyende omu kakiiko kanyu k'oku murimu. You drop their songs off their playlists. Mushange nimusupportinga. You rather give Israel more attention than kwesiba ahari aba abandi aba. Nakwetegyereza. Tukiine MVP omuri witu wa Nkore Media kandi nyowe ndi ZJ Beyazin. Nyongyera kubiijutsya nk'oku turi ba influencer ninga ori oku nk'oku MVP arimu nagamba. Ebiro bibiri okwa mukaaga I need to do an an impact. Nitwetaaga kugira ngu society ei turikuturamu tugi influencinge kandi tworeke impact ei twine. In that matter, I would wish to ensure road safety omuri Mbarara kandi twegyese aba boda boda baitu aba abakututwara nibo bakutubeereraho abeshongozi ba DJ nights ezi zoona ezi tukugambaho nibo bakututambuza ekiro. We can do something, we teach them, we elaborate more about protecting themselves. In that matter, I'm urging everyone ninga ninshaba buri omwe kukwatanisa nanye tugure reflectors tuziheereze aba boda boda abari aha stages. N'obu okugigurira okwo ei ori hoona okagimuheereza it is more important. Kandi omuri ekyo nimpamya MVP nakikushoboororera. Of course kandi nagye ninza kukusapotinga iwe oine bwoba Iwe ki? otwire Of nanye. course MVP na management ya New Era Music egi kushagika ba Kata Vibes and Love Wine nimuza kufuna eki twakusapotinga. Katandikira aho henyine abi wagamba abaana aba action reero ekyeshongoro kya action eki bafeaturingire Alex Man. Kata na Live Wine. Nitureeba amaani gu baine nago orimu noobataho. Tu expectinge ngu eri nibakwija bataahe omu western yaitu bagire eki baakora. Eki oine kumanya buri mwaka annually or often nimba nyine omuntu orikuteekaho amaani. Wakireeba? There's a time amaani obu naabaire ngatiire aha Region, there's a time amaani obu naabaire ngatiire aha Rwegi, there's a time amaani obu naabaire ngatiire aha Penny Patra, there's a time amaani obu naabaire ngatiire ahari ba Julia Music, ba ondiijo Hariho na Matt. Na Matt Henry. Right now nyine ba so tingwe n'omuntu atekyereze ngu ahabwaki niki every often ningira omuntu ou naheereza attention kureba ngu na growinga career yaabo. Wakireeba? Eki oine kumanya aba Kata Vibes and Love Wine actually management yaabo ekampeereza open budget. Open budget nemanyisa ki? Meaning even if na nafuna idea omu mutwe nyine hotline ei nkuteereraho bakarekura sente. Wakireeba? Nkagira nka hati nti nandi aha Rhino Tavern nyine abankore media bareeta idea y'okugira ngu reflector jackets ninteera hotline nti ninyendayo sente ezi kureba ngu ekintu kyagyenda eki na bati na bati ahabw'okuba ba Kata Vibes nibakukifunaho eki na n'eki na n'eki ee kare omu dakiika zinga ecekinga aha simu. Egyo niyo management ya New Era Music. Wakireeba? So omureebi wa Nkore Media aine kumanya ngu Kata Vibes and Love Wine nibo the new kids on the block abari duo. Way back tukaba twine ba Kahunzire Boys, Elvis and Shine. Twija bagira twagira ngu twagira Raid and Roger tibabaasa kurasitinga obwire buraingwa yakireeba. So cause budget yakuraningiraho tiine owagihikireho. Number 2 ba Kata Vibes and Love Wine. Wakireeba? Number 3 Jojo Banner budget yakuraningiraho tokugizanisa. Number 4 Ray G1. Wakireeba? Kandi nawe ekizibu ahi kiri nagira ngu sente nazishoreza amaani ahi gazi n'omu cost of production not omu cost of promotion. Wakireeba? So abona iwe ori omureebi wa Nkore Media, look for those songs, look for their productions, oreebe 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 sente ezi bakuteekamu kureba ngu projects zaabo zashohora then you will understand what I'm trying to mean. Wakireeba? Abandi bari omu audio za 100,000 zoona Massive Records, Alpha Music, simanyi Drizzy on the beat, simanyi bakusapotinga ab'omuka. Sikumanya ngu ere nanka instrumental meaning wakura audio ohurira bomba audio nesimu okiba ori aho ohurira eha Brian on the beat nonizo omuntu Herbert Skills onizo omuntu okubaasa kuba ari nk'omu blanket ari nk'owakataano naasa kuba ari Chris Emma Emma wa Royal but wakukomparinga waza kureeba budget abantu banaabo obegyendesereze but Kata Vibes and Love Wine actually haine deal ei nkwenda kuba connectingaho hamwe Kata Vibes and Love Wine Quality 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 nawe Quality ogwo Quality Jojo Banner hamwe na n'abandi hamwe na n'abandi ogwo namwe na Simon abo they have good music. Haine deal ekwenda kwija ei nkwenda kuba connectingaho nibakuteera ebyanga byona bya Western Uganda. Haine company haine ebi eraabe nepromotinga agize ngu bakorere budget so nibenda abeshongozi abaine music nungi not abaine hits. Benda music nungi. Aba tukubaasa kukoresa omu campaign egi aho kandi koza bampire deal egyo bagize ngu twakwenda abeshongozi abaine eiziina aho kandi bakubateeza omutwe mube mwine activation kabwizi bwera oshanga esimu ziri off aze kuteeka amateeka ati ninza kuhika eshaaha ezi we bagize mbe n'abaana abaine good music abu bari reliable abu baratware bakakozesa obwire obwe kumaketinga nabo music yaabo itwe nituza kubariisa tubaraaze tubafune na ka small ka facilitation so egyo deal neija so ngize nti ba Kata Vibes babanza bakyendeza omuriro turinde egyo campaign keratandika nonkugamba hati korebera egyo action video orebere ngu erimu sente nkye arendeya kirasi. Yeah, so oine kukimanya this is a new generation ahakuba hariho egi oine kumanya generation yeye ekanga kuba competitive ekasigara kumuramya. Basigaza okumwinamira kumureba kushaba selfie. Aha hati waraba Jovan owo bakimushaba selfie. Jovan oine hit y'omutesi kushanga nakishaba nempugye. Utajuma kandi. Mwe tukujuma ndanya nti you confused nuki. So being confused omu Runyankore n'empuki. Eh, n'empuki. So tokangangambira you're married, you how you work for a corporate company, you drive yourself, noraara owawe. The best you can do n'okuza kushanga omweshongozi na performinga aha stage ngu noyenda kurwana oine tekino yaawe omu maisho ge ngu noyenda kutiza selfie. Wagyeba nituruge tugaruke aha tukumarira aba abaana abasya. Jojo Jojo Bana nindeeba nawe aine ekyeshongoro kisya. Nikyo Aba nakugambira. n'abantu baawe abu orimu notugambira their budget is high. Nikyo nakugambira nti right now ningira management yaabo eya Bless Nungi baine media tour. I think they may come for a media tour which is good. Manya kiri ekirungi often Waaba ori based in Kampala always reserve money okore media nikyo kwehanangiriza abantu ahakuba bari okwo nakwata asindikye MVP emitwaro ebiri abokumuterera amasimu ekyo ngu kantakakihurire kantakihurire nyowe nowakugira ngu onsindikye emitwaro ikumi okazisindika oyekundiire ekyo ngu tinakugyeme washanga nashanga ekyo kiri kirungi I will push it kyaba kiri kibi haine omazire kunteera namanya nti ngaruza emitwaro yaawe ebiri eyi wampiire kwonka wanteeka aha kyoya. Nibakureba nibaza kuha tureeba noryamu ebyenyanja. Aa, enyo nibagira hati n'omweshongozi yakubaasa kuhweza emitwaro ena. Wenka naatiina eky'okusiibira ngu nampeze. Abeshongozi baija MVP baza kuzuma nitureeba. Nakugira ngu nyine budget, open budget ya New Era Management. Wakira nyine Enough, enough budget ya Ah, Jojo Bana tinyine nakugira nti nyowe na confessinga ngu nyine budget ya ya Kata Vibes and Now Wine. Nyine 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 budget yangye nka ya entertainment. Nahika nkabugana na DJ nti DJ bakutereeze aho obanze warya okananka warya hati ekizibu ekisiibo budget bagimpire turi omu kisiibo ba riddim bangye kuri batandikire kurya. Nyowe tinsiibire haza. Eshaaha yoona n'okuntwara aha rusaniya waawe noorya aha sente za ki za new era music so ekyo niinyija kukumanyisa nti nti But eki tikikumanyisa ngu tinkusapotinga abandi baana, buri mwana nimusapotinga. Nikyo orikureeba ningamba n'abandi, so long as waaba oine good music, gireetere MVP. Kandi waaba noomanya ngu nooyenda kuheereza MVP akasiima aku oraamuheereze, okaza kusiiba noomuteera orwari, okareke. Iwe mpeereze music yaawe, ngireviewinge coz nyine committee ei nkushutama nayo tukareviewinga music tukareeba yaaba neebaasa ki, yaaba neebaasa kuteerwa. Twaba nituruga omuri ekyo ekyatwara nkore media ka turimu nituganiira kimwe bibiri one two tukwombeka industry weitu kumanya ekihikire kukorwa nikiiha okozire enshobi nabaasa kugitereeza ata nitwaba nitufa kugira ngu iwe ori oku orikutureeba omanye the state of our music namunonga eya western Uganda. Twaruga omuri abo abaana abasya abu twagambaho ba Kata ba Jojo Banner Quality Simon katureebe Abaana baitu abari established we may say babire established Omega 256 right now orimu watugira ngu management ye ninga Omega niwe akusingayo kugira high budget as so far mu western Uganda. Budget y'okupromotinga waka ye na cost of production. State yarimu na n'engyeri ei tukumureebamu Omega iwe nka iwe nka analyst ninga shi otwire nomureeba akuzire nomureeba nomugambaho ki? Ekya Omega kutabuka obwire obu nkiinemu input y'amaani. Okiinemu omukono. Iwe oije obuuze Nash manager weye. Nkaija namubugana Kampala namuteera orupapura aho. Namuheereza road map nari eki barikweta blue print ei baine kukoresa kureeba ngu baaba relevant in the shortest time possible. Hati ku nikiza kukora, ekintu nakimubarira namugira nti gira oti, gira oti, gira oti, aho gira oti, ogira oti, ogira oti. Oije omubuuze naija kukutebeza. So ekintu kiri calculative. Otakagira ngu it's by it's by luck, it's calculative. Tumanyire ngu nibwo bwire bwe. No. Mukama amushukireho amajuta. Obwire yes nibwija but when you've prepared for it. Nakyo nagambira kansara waawe is excited because he's not prepared for it. Tarakibazire. So, ijuka na ninkubarira nkoku orakitambuze, nimba ninkugambira nti be ready for be, be, be ready to handle the fame that will come with it. Noreeba challenge experience ezi nagizire n'abeshongozi abu nabaire nyineho enyimaho, sometimes fame neija atagi expectingire. Akiba naraba omu town bati celeb wa Mbarara, ati MVP oshanga otamukimwine bwema ngu eizina ki ryakwataho. So ekintu kya Omega I have influence nkakibarira management yakibayinga kyakwatayo. Two, ekinkwenda kucautioninga management ya Omega niinyenda kuba meetinga orwa Orwakana oru baaba baizire omu show kunuuya niinyenda kuba meetinga baine kumanya shows ezi bakuzamu how are they supposed to execute them. Wakireeba? Nkaba nindeeba kansara musajja ngu Omega abantu nibamureba nk'ou batakumanya. The challenge is created by by management obuta preparinga before the show. Waaba nomanya ngu nooza kureeba show y'abantu bashutami, n'omweshongozi nomuguidinga how he or she nk'oku ara performinge. Wakireeba? Hati kugira ngu Omega amanye kuza omu mabaara bakaza kumukwatakwata za squeeze, hati ni nka Penny Patrick ku yaabaire aza ahantu babura kumukwatakwata performance emurema. Emurema mangu byafa. Mangu byafa. So hati Omega yaaza omu open place etiine abaramukwatakwata aha kibero, etiine abarayereka attempt yoona y'okumukwatakwata aha mukundi, aha ibeere, hati nafeelinga nahurira performance etakora ki? Kyaburamu. Wareeba? So amanye ngu next time yakuperformingira people who are seated, ashemereire kumanya how is she going to use the stage. Meaning you may decide kugira ngu ah this time katureete ba dancers, ba ice breakers batuura bataine by'okukora, ba na management abateeke aho. Bari available. Ekikuru wabagira ngu buri omwe ku oraruga stage n'okufuna ekikomando kikomando, nobashukaho aho. Ekindi ogira oti aa nikyetagaho band, oreetaho band ku bridginga the gap. Wakireeba? Abe covered. So otebuuza ahabwaki Regi yadaptingire ekintu kya band because akara atakiine kisa ekyakuheereza abantu, yayaka ataho band emuyambe oku bridginga ki gap egyo ey'okushanga ngu of course akaba aine boring performances but yataho band owa basic nanka owa ghetto akabuzabuza waki nokora ki so niyo challenge. So management ya Omega eine ku revisinga eka readinga audience ezi yaaza ku performinga. Omega yamanyire ab'okumukwata za squeeze aze za Kabuyanda, aze za Yagarongi omu baara abe ready for aba squeeze. Yanamanya ngu naza ku performingira corporate environment, amanye ngu this time round maybe I need dancers nari this is how I'm going to use the stage. Wakireeba kwenda ngu ekintu ki nari aze nk'omu kijungu okwe, aze omu Kisenyi aronde emihirihiri agigure front seats aho etekeho vibe. Emuhe vibe omanye ngu ekintu kyakiri camera zikwate aho. So kugira ngu biiheho that kureebeka ngu tikyakora. Muhango kushanga stage ngu yamubaho. So stage ekamubaho muhango kandi mpango kandi abantu baguma bashutami. Oze oyetegyereze shows enyingi kuteera Omega ez'okushanga ngu abantu bamuri omuri Boona itaano. Bamuriho bati Bamuri nibakwata aha kwata. bakwata kwata kwata. Njukura yagenda batamukwaseho nigenda feeling nizisharuka. That is our Omega kandi in latest song. Ekyeshongoro kya this year. Ekyeshongoro kya this year titwararebire statement yawe wakigambira. No, nkanahira opinion. Warawandikaho kikabe nikifuna remix. First of all nkagira nti Omega management ekakora ekikubaasa. Management ekakora ekikubaasa. Omuri Kampala is the only song ekudominatinga furuga Western Uganda. TikTok kibaasize kubreakinga records z'ebyeshongoro bimwe omu Western Uganda. So nkareeba nti it needs to be rebooted. Okakireka ntugimanya. Kuba bagiteera remix na Kenzo kyatabukira kyatabukira kimwe. But that's subject to management decision, wakireeba? Wakireeba? Then nekindi ekimwine kumanya nanka ekyeshongoro kya this year nkabagira ngu it is only popular omu bantu abakumanya music ya Western Uganda. Kikaspreadingira outside y'abatakumanya music ya Western Uganda. Kuza omu bantu ba buriijo Ekimbaasa kuba kibaasize kuba successful omuri Kampala, but Kampala is not a major market. The major market is Western Uganda. Omuntu akabuyana nabaasa kuba atakamanyire ngu this year neetiira muri Mbara. Wakireeba? Bakineyo za Nyamunyonyi zakumanya. Oshanga nazina ebya Engineer Giovanni. Ebya Engineer Giovanni amanga omutesi niyo hit eriho za Nyamunyonyi. But ebikwatirire na this oshanga ki nemanyi ba MVP mu ba Beazine ba Ruben abakushanga ngu reka nizire go on TikTok kushanga mba accessing ekyeshongoro. So a remix would have tried kubridginga gap ekakureatinga more attention aha kyeshongoro ekyo. But that was my opinion, wakireeba? Technically nikireeta based on experience nikiyamba omuntu kukora ki kugira more awareness. Omuri ekyo twaruga Omega 256 immediately enda tuhike nitureeba state ya T-Paul 256. T-Paul n'omwishongozi witu ate nawe akakurira omu band kandi nimpamya music ari talented naturally. Iwe iwe nka MVP, T-Paul aine ekyeshongoro kyaherize kuririzinga kya kya gospel n'embabazi t'eky'omu Biburi oba ni Biburi oba ni Zaaburi sort of. Nitureeba na remix ei akozire oba ni remix oba ni oba ni collabo na Rickman. Iwe state y'okureebamu T-Paul nka MVP neeha? Kandi T-Paul naagarura hi? Nkiija naaheereza opinion but ku naagiire kushanga, naashanga abari aha management yeye na bainemu bainemu ekizibu ky'okuhurikiza wakireeba kandi washanga omuntu aclaiminga ngu namanya kandi atakumanya nokora ki? Nomureka. Now T Paul yo eri company nomanya company ziine items ezi bakurightinga off bakagamba ngu egi computer ekozire obwire buraingwa bakagirightinga off. Wakireeba bakagira bati aa ka tukiteeke omu auction. Wakireeba? Ningira wakyenga eki nkumanyisa. Egi esimu ogikwatsire munonga ezaayo zihwireyo. Ku ogiteeka ahari ku ogitwara omu second hand abarakore ki? Bakuhemu ezi barakuhemu orugemu. So that's the state of T Paul. T Paul level ei ariho n'okufuna yaakubire na Alpha neemurekura akafuna management ensya. Because they are not willing to invest kumakinga na state ei ariho. Wakyenga. Paul akakura in state yahikireho so Alpha yo nka Alpha tekubaasa ku investingamu kurenga aha state egyo. Aha kurenga aha state nibenda batambure ki? Aha state egyo ei bakubaasa. Aha state egyo ei bakubaasa which is not good to an artist. Ekyeshongoro bashohoza Alpha Music buri shaaha barugayo baaza owa Titus. Bakora video ata no competing ota nomweshongozi akukora na ba Sasha Vybz akukora na ba na ba Alnea akukora na ba Zero One akukora na ngu iwe ori nanka ngu ekihango waaba wagiire Kampala nokora na Keron wakireeba so so T-Paul nka Alpha tekimubaasa wakireeba but it's up to them Mbwenu naba maintaininga agume ari omu kahugi ako ari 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 stagnant because tipo nka nakozire na submission yangye haine ebi banyigize nkabagambira Mukiga actually Mukiga oije obuuze Mukiga Nelson hariho nka hariho omunya oba n'omu West Africa oba n'owa Nigeria oba n'owa Ghana akaizire omuri Mbarara kweshongora. Ada. Ada ahaa that day akaija omu kwa kangahe? Akaija oba n'omu kwa omu kwa ikumi oba omu kwa mwenda. Either way noija kukora research oije omuze oije obuze Nelson. Nkaheereza submission nkabagira nti T Paul it will be hard to give us another hit nyowe namara kumurugamu. Twahitsya obwire burikwingana ki? Okaimuka wagira oti T Paul it will be very hard kugira ngu atuhereze another hit MVP yaheza kumurugaho. Eh, hati ongamba ngu aine hit zingahi? Kuruga Ada obu aruga omu Uganda aine hit zingahi? Ashowize ebyesho almost ashowize ebyeshongoro nka bitaano. Nibiza aha nibiza nkahi? Because noreeba what these people forget one Egi music erimu eki barikweta deep state wakireeba? Tumanye abeshongozi nibakwikirizamu kandi nibatureeba. Deep state eki oine kumanya MVP naaba aine networks z'abantu barikumwikiriza enyima aho. The moment MVP yaagira ngu nyiga hare tihaine ahu okuraba. Oine akapesha kawe k'okumigaho MVP. Western Uganda ekagira ati haa because I've invested in social capital. So you're behind No, tindi behind. Ori behind the fail of T Paul right Tindi now. behind. Tindi tindi behind. You know kyengeki. Tindi behind. Tindi behind tindi behind failure ya T because he has not failed. Takafairingire. What what Kwonka arimu natuhereza tutegyereze. Nyowe nkagira nti nkagira nti tarabaase kugaruka kushohoza any hit song tikirabaase but there is potential ngu nikibaasa nkagira ngu it is going to be very hard for him kurekura hit song namara kumwihamu ki engaro wakireeba because haine nk'ebintu ebi naabimukorera nyekundiire because he has never paid me. He has never given tipo ogw'okureeba ekyangwa akantwara aha lunch because the wife ni munywani wangye na of course na Bruno na ba Best Emily boona abo in those circles tukamiitinga casually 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 we meet casually but ku naabeerekire ngu it's high time you invested omu kusupportinga ba media personalities wabugana Beazin muheereze ekyetaano because you work you make money wamwa wafuna omwana wa, wa Bona FM wafuna omwana wa Voice of Kigezi musindikye ekyetaano musindikye ekyebiri nawe apushinge music because namanyi nakufuniramu babaya ngu aa nagira nti okay Omweshongozi ni murungi. nagira nti nyowe ka maximizing message yokugira ngu buri mweshongozi ahari ashemereire ku appreciatinga presenter ahari abana bajya MVP wese ushikire because bona bakaba barinzire ngu commanding wangire bakaba barinzire ngu bona commanding nje nto mweshongozi ahari yanoma ngu na aninga yatabasa ku appreciatinga efforts zawe zo kupushinga music ye mu dropping. Ah, turuge ahari tipo tipo wamugamba we. Tukuza tukwenda kumarira nshonga ezi z'abeshongozi. Martin na Prince Exit babire pe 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 wabiyama engaro nabo. Aa, mani mwakyenga mani mwakyenga areba okushanga omuntu nomukora oyekundiire kara ko kumukorera okunzire kamara kurugamu kandi niko kabaire nikamutaasa. First of all, Prince Exit okwobura ngu ari omu management A, nyensa akaba ari omu management B. Namwe na Ines. Wareba ngu ngu namanya tari serious nakora ki namurugaho ak'obuziire kakora ki. Martin nkamugambira nti ebyo ogirimu tibikuyamba garuka omu Alpha Music ekupolishinge ati nyowe tingaruka wa Bruno nakora ki yaza omu kakungu na bariya abatakumanya ngu bamukozesa kumugaruza ahansi. Nyowe nkamugambira nti sebo ruga omu bashaija bari garuka okwo ati aa bamuteera ki yagaruka enyima. So omureebe wankora ebiro eki aine kumanya. I'm not saying nyowe nk'omuntu ni ninanka ngu ninteera nk'omuntu wabona mugira nti aa watahika nyowe ningira nti aa cause bingi kwakufuna music nsaba bagira MVP tubwine ekyeshongoro kyogu plan ki mugira nti aa mupushinge mupushinge wanora ngu taine ekyakubaasa kukorera mu dropping. Omuri Kampala, if you go to Kampala omwana nakuteera wiiki emwe wiiki ibiri akuteera esimu ati sebo zawe zihwireyo. Azokuba omuhira kugira ati zihwire. Zihwireyo wakireeba omwanya kugira ngu nomukora ki nyine n'owamaze kunsindikira message yijereho omweshongozi n'omwishiki ati MVP nyine 50,000 nompushinga ota nompushinga bwire bukwingana ki namanya nti nyowe ka ntakwenda sente. First of all banza osharinge work yawe neyeri clear if it is good work ninza byo mu committee turebe work yawe yeraterwa ati nyowe nakugira nakuheza 50,000 nonteera bwire bukwingana ki namanya nti nti sindika ekyeshongoro ninza kugarukamu nahatiya tinkamugarukiremu video nka nindeba etakumitinga standard na audio etekumitinga standard kyarengereho abaana bari okwe wahurira sente z'omweshongozi ziriye okumanya ngu n'okupushinga waka. Banza orebe waka ye. Banza orebe waka omuntu akagira ngu nonteera bwazinga okamugambira sente otakareebire waka ku ni meetinga standard because atiitu nka nyowe nk'omuntu akukorera company eri corporate nyine kubanza nareeba does the audio meet the standard namara ngiteeke omu meeting tuze omu committee tugire ngu ekyeshongoro kiboniire na tikiboniire bagira ngu kifiire ngira nti aa nyine n'abeshongozi abakumpikira nkagira nti nomanya music yawe nebaasa kuba etari nungi for now but eki orakore go and improve naye ku niija kufunaho ka interview niza kuheereza space omu marketing ekintu kyawe ndugeho ezo offers ninkira kuzikora. Just omwana atagira ngu nanga kumuheereza airplay but muheereze platform ki ata ya marketing maybe naza kufuna omuntu oriija akamuyambira okwe. Wakireba nyine n'abeshongozi abinyambira omu style egyo bakafunamu n'abakundu. Iwe nori otakupushinga music yeye konka omwana oija omufunira interview aza radio ashome enamba yeye ayenda afunemu omukazi omukazi amate MVP atokanyama nafuna interview nakora ki barebe natayaya turimu niturira okuhendera kandi nkine MVP twasigaza enshonga ziitu nk'ibiri ishatu then tukamarira. MVP nyenda turebe ari Annabel. Annabel akaija akaba nakoraho aha TV West yarugaho finally ari aha TV ensya nayo eineho show noza kukigambaho in brief ahabw'enshonga y'akaire. Annabel iwe nomugambaho ki iwe nka MV? Now Kandi ni munywani waawe. Aha nangwa kurugiirira wakabita muraavu ku yaareeba iba ndiku enshonga ya Annabel we are not strong like we were before n'ebintu byaza muraavu nyingi akareeba iba nomuteera story aha page we nabitamu feelings atakumanya ngu this is business because iba nimbaasa kumubugana tuganire normally but oriya abiteekemu ki feelings so of course akaba ari workmate ahu twaba nitukora nawe but eki ndikubaasa ku advisinga management ya egyo TV ekakora kubi yes ku yaabaire neyenda services za Annabel ekaba nebaasa kumuheereza independent show we nk'omuntu emuheereza show we nk'omuntu we nk'omuntu then eriya show bagirekemu kari akaishiki akaabaire karimu I don't know her name ekinkumanyaho show egyo nimanyaho Phantom why noreeba when nyowe because of experience because nyowe ndi a professional broadcast programmer myaka ni program yo TV because yo TV eza live wakireeba so what I'm trying to say is that kunogira ngu bari abaana ku batandikire na chemistry bagibuildinge bakwatagaine kikangiza kwanguhira ekyo show yaabo kukwatayo juba than kureeta Annabella now because ekyo oine kumanya now I don't know how they do it but I believe Annabella aharibo she may want to act as a boss kugira ngu naclaiminga ngu we agiire omu TV obwire buraingwa kukiza ki abaabo so she may want to be bossy to them nawe oshanga baine fear kugira ngu maybe ashweirwe celeb nikyo kureba ku bashoboze ekyeshongoro niiwe wakozire na story okagira ngu hati Annabella show agihindwiremu ey'okukora challenge ziiba era nka ntakamazire dakiika zingahi hariho aka video kakutambura ki wakireeba so management ya TV egyo if they are by all means bakora akantu aka bakaba bakweta Annabella bamuheereza program ye independent nk'omuntu agiye marketing then bariya abareka na combination yaabo babuildinga chemistry yaabo mpora mpora bakora n'ekintu kyabo. First of all we nka Annabella she has a weakness takweyendeza oija oza aha social platforms ze oija ore aharajubiise ngu ari nka ari ahari egyo TV wakireeba Na challenge y'ekyeshongoro kya Roy. Kiba ha so now when I'm going to hire you nanya nti Beazin nyenda kuhiringa wakireeba value yawe is based on how many people nobasa kundetera. It's not based on your beauty, it's not based on your on your financial status, but it's based on what following do you have. Wakireeba I believe Annabel aine followers abakubaasa kukozesa kumarketinga show yeye egi yaine naabo but that show ekahindukamu nka fashion show bo kihango n'okweteza za selfie kweteza ebishushani bakazaho but either side because hati ogwe ko-presenter weye takafune following mpango but would benefit him Annabella aguma napushinga kuri ekintu na n'ogwo akamanywa but ekihango noreeba we na marketing ebikwatiraine niiba na n'ebye nk'omuntu but ebitakumarketinga brand so that was a short sightedness. Nyowe nambwenu if I was them, what they do omu professionalism enkumanya, you set targets for everyone, then you measure them omuryango. Yes, Annabella, we've brought you on board, but why we've hired you, nitwenda ngu buri izooba kuraza kuza show nitwenda Twitter post, nitwenda Facebook post, wakireeba? No, those are terms of employment. Nikyo tukureetera you use your influence to market this platform but wano oshanga ekihango kyakukora n'okuza omu show nka dame ezi dame ez'okureeba aha boutique bakazamu akasitama bakateza ebishushani tiine ekikuyamba. So nyowe naaba niyo, that's what I would put. Era nambwenu bamura aba Sky aba Sky mwana mundeeba ogwo mukimuheereza assignments ezo mumenye ngu wakuza aha show teekayo tweet, teekayo post yawe, then you measure her after a period of time. Wakira mwakurenewinga contract ye yatakubyenda, you drop her muta ondiijo okubaasa kukora ki mumuheereze show ye nko wenka agiye building. Kitari ekyo nimuza kuhendera investment yanyu efeerire busha because I believe okumureeta Kandi nimanya ngu nacommandinga a certain following. Omuri ekyo, Sky TV yo yenyine eine event, eine ekivuru, neeza kuba launched this Friday. Nokigambaho ki ekyo? First of all, nyina kubagambira abantu abari okwe, koruba oine organization ekuleadingwa an individual, mureke kumutomeza juba juba. Wakirenga nyano ncenga, it's good wanokora nka media platform eri owned by an organization than an individual, 'cause individuals nibatambura munonga emotions. Yakurwa omu emotions zeye, nashanga yakubingire. Wakire? But yeri organization, there is a system. Why am I saying so? Now, it was too early kukora concert, because people who come, one or launching ekintu, people who come nibabanza bakureba for a while, biija aha mwanya bakwenda kumenya president ogu noha, ogu noha. For you warashinga nokora concert, nabwo niyo projection eyimbahiire, barenze abantu 1000 nibakaba bakiteera. Barenze 1000 besiime. Barenga 1000 besiime. Projection y'MT nka MVP, nyo nabaheza projection, barenze abantu 1000 nibakuba bakiteera. Why? First of all, abakozise nyo. Kandi ekindi, kandi abapresenter baho bine kumanya ngu this is akajeje n'akajeje nomugiga we nakwija akumanya ngu nakora sente. But I believe ine nko bakigurize promoter, nyine nka promoter bakigurize kukitamu. Wakireba? As I'm saying, nyo drone zanje bazampira information, but chances are high ngu in a situation omugiga Abasikayi barahukire ku No, nagambira wano okora individual. So in a situation bafuna abantu 1000 abimbahira abe nabahereza abo, nawe omugiga is going to go back on the drawing board. Proposals zona naza kuma nakora ki, nazanga, because he will look at how he is going to maintain himself in the market. Obu ekintu kikutandika, usually ekyo oine kumanya, companies ahi ziri nizironda ahi zirakwerere sente nahi zirasavingire sente. Already wamuteeka omu cost y'okukora concert when kandi abaana makutomeza bagira ngu reeta ogu, bagira ngu reeta ogu, reeta ogu. First of all, abeshongozi bona nk'oku bari tinora when it's going to be a shock. Wakireba? So it's a long Noroigi tunoshiba. No, abeshongozi abariho baramuhereza abantu 1000. Konka ekyo oine kumanya kiri bati Roigi akahijuza 2000 plus. Nakugira ngu mairiya neri concert y'abantu nabahireza isingirwa biine nga it's a big push. So ekyo oine kumanya nti it was too early for them kurashinga for a concert. They should have bakukyereza time, then bainvestinga maybe omu activation z'amabaara, enrichinga their brand omu bantu before they go to, before okuza omu mwanya omuhango nka University Inn. By the way, I talked with some of them, nyonka bagira nti mukore activation z'amabara, it will be cheap. Hano mango kibakozire. Nyonka kibagambiraho. Bakozere ijoro nanka ashayika cheka kiri more effective than neki barakore nanka a university. So ate ekintu ekiri owned by individuals, kuba a University Inn omu kasheshe k'orwa mukaaga, omugiga naza kureeba abandetire idea egi nibaha ati wakwezi kwawe nakushara hezi, nakushara hezi, naye yakummutinga omu decision making, notakireta biteso ngo yabihura. So abantu bona nimba advising, mureke kuba excited kurashinga mwenda kwereka amaani ba competitors. Wakireba? Take your time mu growing ekintu kyanyu mpora mpora, mugendera a broadcast standards, mube patient as you build the following, because ayingambira tibakagira mainstream platforms bari bari aryemu. Kandi naye gye bariho eri akakwakurizo akakoda akacetero eri adisa empango. So me, I have not taken time I have not watched it, but I would be willing to learn. Nyowe nk'omuntu nka broadcast programmer, I would be willing to kureeba eki bakukora, nkara nanye nakukyadaptinga nka platform endiijo ei nkoreraho kuraba ngu twaza omu competition, because me, I love competition. Niyo business ei ndimu, nimba nyenda competition, because competition nekuyamba ku enrichinga yo yourself kuraba nkoku wa Nk'oku wabaasa ku outsmartinga competitor waawe, but washanga abo oyine nibenda kwereka amaani ngu nibenda, which is not the case. So eki baine kukora, the choice of the concert was not necessary. That money would have been done kukora ebintu ebindi because wakureeba sente ezi batairemu, I doubt if they are going to get the money. So but tinkwenda ngu bagire ngu nimbaremesa show yaabo, but I'm just giving my opinion. It was too early for a show like that. You should you would have invested time in more small things. Bakaba bashemereire kukwata nka Sheebah bagira ngu, "Ah, Sheebah, eki twaza kukora, twaza kutwara se nka bus park, oyeshongore omu bus park busha abantu babe excited. Aha Omega twaza kutwara Rwebikoona, aha Rwegi twaza kutwara ishaka owanyu oragye otere," something like that. Nari batandike kuspo nari another thing, they invest in sponsoring these regional shows kwenda ngu by enriching their brand. But in a situation now barisikingire kugira ngu baza university in, it's going to be a shock of their life, but it's going to help them bakagira ngu kikabereka ngu they are not supposed to rush. They need to take time, build the following, know about the market dynamics before they think of ideas eziri too huge for a platform nk'egyo, because at first of all tibakafune na awareness omu town. Ninkwetegyereza, MVP. Tinkwenda turengeho munonga kuzaara bw'enshonga yakiire kogamba nshonga egyo. Ninyijuka incidence eyabaireho aha UBC West ekeineho ekivuro, bakaba baineho Dr Jose Chameleone, ekyabireho tukakireeba. So when you say that, nimba ninkwetegyereza kandi ninteekateeka hariyo na Sokota aine show nekuba eri aha Rhino Tavern. By the way, ahi twakora tinkumanya nakuperforminga ki, tinkubikyenga in seconds. Ah, Sokoto, Sokoto omukoro gwaine gwagusherekera abantu. Nyowe nka chief spokesperson w'omukoro gweye, hariho empaka z'okurya, food competitions, so nayenda kukakasa abantu niwakusinga kurya. Ebindi ebikwataine n'okwesho abaana b'eshongozi abarize bakuja kuba bizire kusupportinga omukoro ogwo, kwonka the main function hariho okurya. So Sokoto nayenda kucompetinga n'abantu abakumwesimbamu ngu nabo nibarya emere. So that's the though akisherekera abantu, but ninja towards the function naza kurevealinga omugasho, the reason why omukoro agutiireho. Then tureebe okurya kweye nikubaasa noko creating attention y'abantu kwija kumureeba narya wagireeba. So, nibyo bya Sokoto. Nibyo bya Sokoto. Maizora akagwisa akagwe akariyo nanka Sokoto akagenda ya akari empaka za Miss Katete. So Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kale. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.